Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Segala puja bandum teupuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet saleuem saban-saban geutanyoe intat u keuleumoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat gobnyan ban bandum. Nyang ulôn peumulia Bang Darwis selaku pimpinan geutanyoe, daripada phon grak jameun, seugot lheueh abéh 98, phon grak peujuangan keunoe na kheueh droe geuh nyoe pat mantong. Nyang phon-phon that woe dalam nanggroe untuk grak 98 na kheueh bang nyoe pat mantong. Lôn tukang preh di dalam. Tameulakée bak Allah, buet nyoe beuseuleusoe dan droe nyan beuseuhat sabe. Nyang ulôn peumulia keu bandum gurée-gurée ulôn dan rakan-rakan ulôn seupeujuangan bandum. Syukur alhamdulillah bak seupôt uroe nyang mubahgia nyoe, geutanyoe ka tameusapat siat sinoe hana kheueh untuk taneuk seumike pakiban tacok saboh tanggong jaweueb geutanyoe ureuëng nyang meuideologi, geutanyoe ureuëng nyang ka lheueh tameusumpah, geutanyoe ureuëng nyang ka lheueh geupeubiah lé pimpinan geutanyoe, walaupun tajak saboh saho bak watée peujuangan geutanyoe ka mulai dineuk reuloh lé gob, geutanyoe wajéb tawoe, wajéb taseumike, wajéb tacok tanggong jaweueb keulayi nyang ata nyan hanjeuet tapeuleueh bak gob dan hanjeuet tapeureuloh sibagoe tanggong jaweueb geutanyoe keupada bansa teuh dan keupada bansa teuh nyang ka keureubeuen. Nyoe na kheueh tanggong jaweueb geutanyoe nyang udeb uroe nyoe. Ata nyan wajéb tameusaboh keulayi. Meunyoe memang geutanyoe uroe nyoe ureuëng peujuangan nyang na darah peujuangan, bak watée peujuangan nyan dineuk peuhanco lé gob, geutanyoe teutab akan tameusaho droe, geutanyoe akan tacok bandum tanggong jaweueb lagée pakiban awai tacok tanggong jaweueb. Nyoe nyang cukup that peunteng keu geutanyoe uroe nyoe. Bang mantong sinoe, dikeue mata geutanyoe dirampok lambang partai tanyoe tanpa seizin bang uroe nyoe sinoe di Kota Bireuen. Neubayangkan meunyoe singoh ureuëng tuha-tuha nyoe hana lé, geutanyoe nyoe hana diboh yum lé gob. Oleh kareuna nyan, maka jih geutanyoe wajéb tameusaboh uroe nyoe di ateueh neuduek peukara nyang gohlom seuleusoe uroe nyoe, wajéb tapeusaho droe teuh. Ureuëng nyang peujak peujuangan mantong uroe nyoe, tapi ka iteujeuet uroe nyoe jajah geutanyoe. Ka geuteujeuet uroe nyoe, ka iteujeuet uroe nyoe rampok hak-hak geutanyoe. Maka oleh kareuna nyan, grak teukeudi bak Po teu Allah, uroe nyoe geutanyoe ka tameusaboh. Payah taseumike nyang jeureunih, payah tapeujak buet nyang ka geupeurintah lé peumimpin teuh nyang ka u likot, uroe nyoe wajéb tapeubuet. Hana mulia geutanyoe meunyoe kon bansa droe teuh nyang peumulia. Hana mulia geutanyoe meunyoe kon syedara droe teuh nyang peumulia. Hana mulia geutanyoe meunyoe memang kon bansa droe teuh nyang peumulia geutanyoe. Geutanyoe memang tameupolitik, tapi politik lagée geupeugah lé bang bunoe. Geutanyoe politik seunambong peujuangan. Le ureuëng nyang ka tapiek lam Partai Aceh, dimeupolitik jih kon politik peujuangan, politik keupeuntengan. Bak watée jih ka trok bak heuet jih geutanyoe akan dikeubah. Watée heuet jih ka trok bahkan geutanyoe akan dijajah. Nyoe nyang ka lheueh na peungalaman-peungalaman nyang ka u likot keu geutanyoe. Bicara politik di dalam peujuangan GAM kon bicara politik keupeuntengan. Hana peue neuk peusaban bicara politik uroe nyoe dalam GAM, di dalam KPA, di dalam PA, lagée pakiban politik partai-partai laén. Ureuëng dimeupolitik dalam partai laén na kheueh politik keupeuntengan. Meunyoe memang seulama nyoe ka salah tapeujak, ka salah taseumike, payah woe keulayi atau strategi keulayi cara berpolitik di dalam peujuangan. Geutanyoe uroe nyoe tameupolitik di dalam peujuangan nyoe na kheueh politik peujuangan, kon politik keupeuntengan. Kareuna geutanyoe na padum-padum boh prang nyang geupeurunoe lé gurée geutanyoe, lé wali jameun, tapeuyôh politik daripada politik seunjata. Ka tameudamé uroe nyoe kon dalam arti kata tabeujaroe. Tameudamé di ateueh hak droe di tanyoe na mantong sinan. Tanyoe meupolitik di dalam peujuangan, politik seunambong. Meunyoe na uroe nyoe pikeran-pikeran politik keupeuntengan nyoe ka jeuet taubah keulayi bék meunan. Han seuleusoe tameupolitik perjuangan, di dalam perjuangan politik kepentingan. Karena na padub-padub boh perang nyang geupeurunoe bak tanyoe jameun daripada perang senjata, perang politik. Uroe nyoe ka tatamong di dalam perang politik. Ka 19 thon ka tapeujak. Cuma kadang-kadang di ureuëng droen nyang man kubaté beurokon ho ka neujak pun na gatai rueng uroe nyoe ka neugisa keunan. Hanyan keu haba di peukem-peukem lengon.